Hello, my beautiful people. Welcome back to this channel. How una dey? Quickly, I just bring another tori to una domot today again. Yul Edochie come go borrow, come dey pose with him wife for social media. Come dey, you know, dey sing song from inside motor. When I mean him wife, I mean him first wife. You know, the original woman wey be say na him everybody be know. Dem come dey sing, dey flex for inside motor, and people come dey rejoice, come dey say, ah ah, this woman get forgiving heart o, so dem don forgive each other. Na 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 na. Ah, this thing fast o. Oh, anyway, why some people wey be say dem still dey put one plus two together, you know, come still dey calculate the whole matter, come dey talk say, ah, ta, Yul Edochie bros, if e be this one na recent, come on live, come live with May. We wan see una, we wan check something. Come live. Guy, e no gree come live. So the video come dey go viral on social media. Say, ah, we happy for them o, this woman, ha. Upon as people don still fight for this woman, e just come quickly go chook head, come go back to this man. Anyway, dem no dey put mouth for husband and wife matter. People come still dey talk their own like that o. Before you know, gba. Meanwhile, as he post this video for a post, he write for a Facebook, he write put say him dey cruise with him wife, you know. He put for some kind nice caption on top. He come, as he put that nice caption on top, he come even tag the wife, this May Yul Edochie. So now those one, the woman come see now, as people dey carry the video up and down, dey say, hey, see them, oh, dem don settle, dem don settle. Now madam just go put another one put for a social media account, gba. Hey, no be small thing o. He shake everywhere now. He just put for a social media account say, meanwhile, you know say that first time wey he put him, wey Yul Edochie come go post say he don marry second wife. Na only that since that time na him wife, this his first wife, come social media last. He just come drop something for social media that time, come run away. He no come enter social media again. So Yul Edochie na, he come for dey grant interview, you know, dey let people dey know say something na dey make man do something, you know, come dey justify him actions. So as he come go put this video wey be say he and the wife dem dey flex na, na him wife just come go post put for her own page. He come say, come first of all thank everybody. He say, I sincerely want to appreciate everyone for the tremendous love, prayers, and support from all over the world. It has really been overwhelming. You have all been an incredible pillar of strength during this trying period. My phones are buzzing once again due to the old video trending online today. My family and faith absolutely do not practice polygamy, although it works for some people. God has blessed me with a beautiful and loving family. I need you all to continue to keep me and my family in your prayers. May God bless you all abundantly for your love and prayers and support. Una hear am so, na that one na Yul Edochie wife, first wife, come go post, take come go debunk that video wey Yul Edochie do, wey Yul Edochie put for him own page to take create a certain impression, to take deceive Nigeria, to take deceive the world people say he and the wife dem don settle, because una know say people dey drag and tell am say he must settle with him wife, make peace with him wife, make peace with him family before he go fit come out come say he wan make, before he fit ask for support from Nigeria to make am president of Nigeria. So he just wan be create one impression, but him wife no rest. So him wife say him family and him faith no support polygamy. In other words, he no support wetin him husband do so. So that one show say, as we dey hear o, e be like say she don divorce am or she wan divorce am, because the way wey this woman write so, e no be like say na woman wey be say e ready accept second wife. So guys, no do, no do, no do o. Na Yul Edochie come carry him own o. He come go post early hours in the morning o. E be like say he come vex say, ah ah, how my wife go come, my first wife go come disgrace me like this for inside social media, wey be say I don already dey get the people support, make dem come make me be president of Nigeria. How my wife go come do this kind thing to me, my people? Na so na Yul Edochie come go, he come still go him own page o. He come go write put for ground. He say e don reach time be say he go split out all this, he go talk him own side of the story o. He come post, so he come say, "Silence is good, but it's certainly not always the best answer. It has gotten to the point where I will speak." Una know say the interview wey first do one time, he come talk say everybody know reason wey make he do something. Say people wey dey criticize am, dem no know wetin im dey go through for im family house. Dem no know wetin really happen. Say na im family business. Say im go be the last man wey go come drag im wife name for mud, or come bring im wife, come tell the world say, come lie for im wife head. Na so e be talk o. But right now, right now, now, im say silence is good, but it's certainly not always the best answer. He say it has gotten to the point where I will speak. So meanwhile, my people, make we sit down, make we dey watch, make we see wetin he wan talk for say im wife May Yul Edochie do wey make e be say he come stab am terrible for the back like this. Come on, this man dey think say this thing wey dey do for inside the social media, he dey think say na Nollywood o. You know say all those Nollywood movie, na dem dey give dem script to take practice, to take rehearse. So e be like say he dey think say na Nollywood na him dey practice. He no know say this one na reality. Ehen. As people dey see say he dey ignore him wife, so he dey do say everything dey okay. Dey come social media when e be say he never see settle him wife, everything never dey okay. So how dem come say make this kind person come lead in Nigeria, my people? If this one come lead in Nigeria, yawa go gas o. I say make I leave una, make una judge. So guys, I say make I leave una, make una be the judge at the end of this video. Ehen. But I go advise una Nigeria, make una know how una wan take vote o. If first one, make una buy presidential form for am, abi wetin dem dey call am, say make e come go come out for president of Nigeria, make una come vote for am. Make una vote well o. We no want the one be say dem go dey take Nigeria take dey do script o, take dey do practice for Nollywood movies. So guys, na this one be the quick update wey I say make I carry come give una. In case you just dey meet this channel for the first time, my name na Francis. I remain your friend, your sister. Please consider to subscribe so that anytime when I upload any video, you go be the first to see. And for all my old time subscriber, ah, mwah, una too much. Thank you for always supporting me. I go see una for my next video. Also, don't forget to leave your comment below. Tell me what you think about this Nollywood script thing. I go see una for my next video, guys. Bye for now.